Horas madihita saluhut na damang doho dainang, bungot mahita tu parsauran na badia, di bagasan minggu na pasiahod dung Trinitatison, mangaradi mahita, martangiang mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon, di pasaor madamena tuto di munabe. Amen, rap mahita madok di tangyang tay. Ali Jesus Tuhan nami, bereng hami nadison. Pinar mahami duhami sa luhut na nadison. Saya si roham dihami say pangulu hamion. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 3 ayat sada dohot ayat 3. Martua mana mawas malemi dah hati goran, ai si pabu surod do nasida. Martua ma parroha na yas, ai idaun nasida do debata. Martangiang mahita. Ali Tuhan Jahuba debata amanami para siroha na sumurung, saito gihom mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon ma dihami hapor seaon na sitong, asa holak ko sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tuaka na dihasianganon, ay holan hodo si haposan. Hapurusan jalan abonar. Saya si maroham, patuduhot tuhami dalat tuha tuaon, asa jumpa kami asini roham na gudangi. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Didongani Tuhan debata mahitaon sa luhut na. Amin, haleluya, taid dehon. Hamu akadongan saha porseaon, dipaingot debatado hita marhiti hatana, imana tersurat di Matius 10 ayat 20 sia, didok, jakon hamuma augaku, marguru mahamutu au,
aina labbo doau jalana serep marroha asa dapotan hasonangan toddimuna. Ido sahatna rap mahita mangido gugus ya tuhata laho mangulahosa. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 112 ayat 5 dohot ayat onom. Tatopoti madusata tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata jahuba para siro hana manotong ro di saliling-lilingna. Dipangidohodo sian hami asa saluhut ulaun nahu ulahami di bagasang ulunami hobar tulomoni roham. Jala makkorhon hasangapod doho puji-pujian diho. Hupar hatopot tami do natotong do dilihoko hatam laho manungguli huhut paingotok kami. Asa totok kami mangula di bagasan hasitongat doho sodang ni hatam. Alai dirajumi hami marhite-hite akap bahinan nami. Say songo na lugu sabing do hatam na pinasahat muhu baik kami. Didokodo asa gabi sitidangim hami laho papatarho naka asini roham. Nang silihol-lehommu tutonga-tonga ni portibyon. Marhite-hite akka ulaun na dinggan maradupod dongan nami nang dihuriami. Juk-juk dohu gabusi hami ho. Suang songoni doho dongan nami nang diri nami sadiri. Saihu hati dako kami do pabuah halak na porseya hami. Alai dang barani hami patari daho parbue ni ha porseyaon sian ngulu nami. Maol do dapot holong ni roha di hami. Ay say jut-jut dang jupang dihami roha habasaron, roha namar panarihon, maradupon akana patut si sarihonoton, roha dami, roha naolo mamilihon sian arta doho pikiran nang gugunami, bahen hararat ni harajaumu. Alai say diri nami doho sakap ni roha nami do say hupatujolo hami di tonga-tonga ni ngulu nami nang dihuriami. Suang songonido nang padat dohot akabaga-bagami, naung huhati dakon hami di ngulu nami nang dihuriami, dang hugarar jala dang huguhi hami. O piali Tuhan debata, saya si maroham, tatap mahami jolma pardosaon, sesama saluhut dosa nami nagudangi, pargugui jala dongani mahami totong marhite-hite toddimi. Asa tarulaho kami songon na pinangido ni hatam sian hami, tangihon jala oloi matangiang namion. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonom mahata ni Tuhan Yesus Kristus taringot tuha sesaan ni dosata. Roma hamu tuau hamu akana loja jalana sorat. Hupasonang pehamu buat tamu ma auga kutuhamu. Guru hok kamu ma sianau aina labbok doau jalana serep marroha. Asa dapotak kasonangan to dimuna, ay labok do augaku, jalan yang do dohot nahu porsaton, hasangapon ma di debatana di gijang.
Amin. Marede hita sian bukuede nomor 167 ayat 1 dohot ayat 2. Damang dainang di bagasan mingguon hata ni debata tu hita nagabi epistel imana tarsurat di 2 Musa biddu 10 mamukas yan ayat 10 sada jalamar haujungan di ayat 10 walu asata jaha laus tapai hutihut mahatana songonom madidok dungi ninna jahuba ma tusi Musa songonon nunga hubigi parungutunguton ni hala Israel dok matuna sida songonon marhira bodari panganom muna majuhut jala manugut nai butonga kamu mangan sagu-sagu asatung diboto hamu audo jahuba debata munai jadi dung bodari Roma marhulalan akalote tung ditutup do parsarwani jala manugut nai marpeahan nabur humaliang parsarwani jadi dung manai nabur na marpeahani idama adong marara di sisik ni halongonani songo batu ni botik na tata met na doho hibulna. Jadi dung di ida hala Israel laka didok bema tudongan na. Manhu lapatan na ahadoi aidang diboto nasida manang ahai alainin nasi Musa matu nasida. Ima sagu-sagu na nilehon di jahuba tuhamu bahen si panganon. Buti mahatan na tinonahon ni Jehovah. Papunguhamu masyani ganuk marguru tutuk na panganon na. Sa solup sa sahalak marguru tu bilangan ni torok muna. Ganuk mabuat marguru tu isi ni udung-udung nabi. Jadi di bahen hala Israel masongoni. Adong na papungu godang, adong na papungu otik. Alaidung disolupi, gabidang adong lobian na papungu godang. Jaladak kurangan na papungu otik. Ganup marguru tu na tarpangasa di papungu nasida. Ido sahatna. Martua manau bege jalanau peop hata ni debata. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 432 ayat sada.
Rap mahita maka tidak kon hata ha porsea otai. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso hatudusan na tomo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debatana sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia sia todi parbadia adorang sohabubuan. Ido tu hatta na tumaun na birnit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal lo ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hudul tu siamun debata jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Mari dihita sian bukede nomor 492 ayat sada. Kita saluhut na damang dohot dainang, adorang soma bige hata jamita di bagasa tikion, jumulo mahita martangyang. Dami na sumurung na siyan saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Damang dainang, hata ni debata tu hita di bagasan tikion, imana tersurat di Efesus bidu 4 mamukasian ayat sada rodi ayat pitu. Songono mahatana lausta pai huti hutma. Asa ahu natarihut di bagasa Tuhani huapoi mahamu. Parangehok kamu manatama hobar tu pajowun naung songgop tuhamu. Martoruk ni roha situ tu marlabok jala marlabas ni roha. Masih haehean di bagasan rohana holong. Haringga sok kamu mamangaraduti hasadaun ni toddi, pinadumu ni dame. Ai sadado dagingi, jala sadado toddi. Ai songonido hamu tarjou di bagasan sada pakirimod di pajowoni. Sadado Tuhan, sadado haporseaon, sadado nang paddidion. Sadado debata amanisa sude. Si gonggomi saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Ala itu ganup hitabedo di basa-basahon asia-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ido sahatna. Tedehon hanguluad dohatam.
pas madihita saluhutna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditongos Apostel Paulus do surat naon madapoton huria na dong di Efesus. Asa mangulu huriai di bagasan hasit tongak kasadaun. Naong pinasahat ni debata tuganup nasa jolma, tuganup nasa naporsea. Di siala masa do ganup nasa parbulat-bulatun di huria na dong di Efesus. Songoni di huria Efesusi adong do halak naung porsea sian halak Jahudi. Manang diguare Kristen Jahudi. Rona sida pa burnang-burnang dirina. Manang menganggap nasida gabe sadarasna unggul ala debatama milik nasida. Jala gabe tupa gijang ni roha di nasida. Napaduahon romuse pangatusion sian aka paham gnosis manang gnostisisme. Diajarhon nasida do marhite-hite pabahena do asadapo tak kaluaun. Tutu nungatung lipe pangatusioni. Binahen ni ganup nasa pangatusion ni haporseaw tak marhite na tarsurat di Bibeli. Didokdo ia hita saluhut na nunga dapot tak kaluaon, haluaoni dapot binahen ni asi ni rohani jahuba di bata. Jala luhut na nunga di pasahat tuganup nasa jolma. Jadi halak Jahudi songoni pangatusion no gnostisisme omma makorhon ganup nasa hasisi ga di tonga-tonga ni huriai. Ditaba muse ganup nasa akana masa manak kasomalan manang adat istiadat namasa di Efesus. Alamar ragam do pangatusiod di san. Termasuk panobaon tu dewa Artemis. Termasuk ganup nasa kahasomalod na pinatu panasida. Sian ganup nasa aka pangatusion na berkembang di hati hai. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Disialani di pasahat Apostel Paulus masurat naon mangapoi huria Efesus. Di pabua Apostel Paulus do natarihot ibana di bagasat Tuhani. Sudedo akana targuar huria ipe naung tarihot do tu bagasat Tuhani. Sian naung tardidi ganup nasa jolmai. Ido bahet di hata padidiot didok hudidi maho tu bagasan guarni de bata ama. Dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan tod di porbadia. Jadi saluhut na ganup nasa aka naung porsea di Tuhani, naung tarihot do di Tuhani. Jala sasitong na ganup nasa na porsea inung ngabongot tu bagasan huaso ni Tuhani. Tuhani na manamar huaso di bagasan dirina. Jala Tuhani do na punasa aka na porsea. Damang dainang, didok Apostel Paulus do muse asa di parangehon huriai, ganup nasa natama hobar tu pajowon ni Tuhani. Diguari do saluhut na kana porsea na dijow ni Tuhan mangulahon lomo ni rohana. Pajowon nai mardongan pabohalion na sinagihon ni debata tu ganup nasa huriana. Songon pamatang na marasing-asing, sian si majujung sahat tu si majojak. Songoni masaluhut na huriai na ginoaran na pamatang ni Kristus. Adong do nagabe padita. Adong nagabe evangelis, bibilfro, diakones, situa. Termasuk saluhut na ganup nasa na porseai. Diguari doi ruas ni debata. Pamatang ni Kristus. Manang ruas ni pamatang ni Kristus. Jadi saluhut na huriai ima na diguari pamatang ni Kristus. Disalani songo dia sasitong na parangin na tamay. Jadi songo dia do nalaho siulahonon ni ganup nasa huriai. Ima na diguari parangin na tama. Damang dainang sasitong na nunga gabi hadirion ni ganup nasa na porsiai. Di pasahat Apostel Paulus na parjulu asa martoruk ni roha situtu. Dang mernida tumoru dongan najolma.
lapatan nina martoruk ni roha, dang marnida utorwad dongan na siya nibana, manang utibuad diri na siya dongan na, manang dang marnida leas ibana tudongan na, dang leas mida akadongan na. Alo ni hata na martoruk ni roha berarti margijang ni roha. Dangadong be hadirion ni ha kristenon gabe margijang ni roha sa sitong. Alay luhut na martoruk ni roha. Muse dia kahuri na martoruk ni roha do tupa buy marsi pasangapon. Damang daidang dapadua hud didok asa marlabok jala marlabas ni roha. Lapatan ni na marlabok jala marlabas ni rohai berarti adong hadirion na burju di bagasad dirina. Haburjuoni pe mardonga tulus ni roha. Dang parmuruk. Raboy do muruk. Alay muruk na dinggan. Muruk siyan saluhut na holong. Ate. Alay molo ganup nasa akana porseai. Unang gabi hadirion na parmuruk. Otik-otik gabi muruk daong dang songoni na pinangiduna. Alay saluhut na hita ikut di bagasan na marlabok jala marlabas ni roha. Damang dainang dang gabi hadirion ni ganup nasa akana porseya be. Gabi sahala na jugal margugoy honak kana jahat. Jadi halak na marlabok jala marlabas ni rohai dangolo ibana patupahon akana sudinggan di tonga-tonga ni parngulwun na. Dangolo patupahon na sudinggam muse manang martahi-tahi na sudinggat tuak kadongan. Tudonga jolma na asing pe ikon tupado ganup nasa labok dohok labas di rohai. Na mangihut didok asa masih heam di bagasan roha na holong. Di pangidohon apostoli asa marsiurup-urupan. Asa marsitukul-tukulan songo suhat di rubian. Asa tupa saluhut naganup nasa akana porsiai mangulu songon na pinangidoni uluani ima Tuhan Yesus Kristus. Damang dainang di bagasan minggu tahun. Songon topik di minggu tadi dok haringgas sok kamu mangaraduti hasadaun ni toddi. Manang mangaraduti hasadaun ni toddi. Pinadumu ni dame. Nah nidok ni apostoli di sodang nama bahen sada hasadaun nai baru. Manang gabe patu pahon bangalului toddi nai baru. Di siala sasitong na dang tarbahe jolmai patu pahon hasadaun ni toddi songoni muse dang tarbahen ni jolmai ganup nasa namano patoddi. Aisyad debatado sa luhut na naong tajalo. Jadi dang mangasahon hadirion ni jolma dinalaho patu pahon hasadaun manang patu pahon hasadaun ni toddi manang patu pahok hasadaun di tonga-tonga ni huria. Alai mangasahon ganup nasa napi nasahat ni debata. Mangasahon hasitongan napi nasahat ni debata itu. Jadi dang sitong songon padok ni aka parpoda na lipe manang na diguari gnostisisme manang aka na penganut paham gnosisi sendiri. Molo tumpe ala ni ganup nasa aka ulaun ni jolma. Tarida kana dinggan. Tutu marhite-hite kana porsepe ikom mangulahon kana dinggan. Ala naong dinggan laos dipadinggan debata dirina. Ganup nasa na porsiai naong mangoloi do di ganup nasa akasakap ni debata. Laos debata dioloi pature-turehon ganup nasa dirina. Laos hading ganonima nagabi arta ni ganup nasa akana porsea. Di jalani sa sitong na nungaradi hasadauni. Nungaradi hasadauni di akahuria. Ay sadado debata. Sadado Tuhan Yesus Kristus. Jala sadado toddi parbadia. Jala sadado natului. Di jalani di pangidohon asa sada ganup nasa huriai.
sada di pamujion tude bata, sada di ganup nasa akapabahenon mangulahon akanadinggan hobar tulomoni rohani de bata. Lau sada patupahon akanadinggan, sada martahi-tahi dia akanadinggan. Laos hobar mai tu pajowon ni de bata. Nang pemaragam ganup nasa pajoni tu ganup nasa pribadi ni akahuriai. Alesa luhutna ikon saling melengkapi. Marguguihon, marsiahean. Asaboido dagabi pasu-pasu ganup nasa halubion na tu ganup nasa dongan na. Dia naung pinasaha ni de bata dihita. Pasu-pasu doi tudongat tajolma. Molo gabi pasu-pasu do ganup nasa halubiot ta tudongat tajolma. Parhitian pasu-pasu maganup nasa huriai. Jalahita pe manotong di pasu-pasu jahuba di bata. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ai songon pamatang na maragami ruas na songonido ganup nasa huriai. Adong si majujung na. Di tonga-tonga ni huriai sinagabi si majujung na Tuhan Yesus Kristus. Ibana do uluan ni huriai, laos ibada do napuna huriai, laos pamatang na do huriai. Hita saluhut na ganup nasa na diguari maruas na. Adong nagabi si malolong na. Adong si pareon na. Adong si makudap na. Adong muse si majalo na. Adong si majuja na. Sarupa songon pamatang ni jolmai. Jadi bolo sarupa doho songon pamatang ni jolmai do huriai maradopon Tuhan Yesus Kristus. Berarti sedema tarihot madohot Tuhani. Isarana mangalaka masih majojana. Paretani uluani Tuhan Yesus Kristus. Didok paretani Tuhani lao maho. Mangalaka masih majojana. Hola si majuja kido na mangalaka daw nga manginang. Doho do di si Tuhan Yesus Kristus ima uluani. Doho do di si ganup nasa si pareon na. Doho do di si malolong na. Doho do di si makudap na. Doho si majalo na. Saluhut na pamatangi. Rap udur mardalan. Artina damang doho dainang. Saurdut ganup nasa paranguluon ni huriai. Ala diguari pamatang ni Kristus. Ala ni dihita na hilahulong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Manang tudia pe didok ulu ni huriai. Mangoloi do ganup nasa huriai. Mangoloi do ganup nasa ruas ni huriai. Manang dia pe na didok ni Tuhan Yesus Kristus. Ulahonon ni ganup nasa huriai nodo. Ido na diguari huria. Na diguari huriai ima naung pinalua naung dilehod de bata pasu-pasu haluaon tuhanguluan saleling-leling naung di pamorot manang naung pinapidda ni Kristusi sadiri sian hahulumun tu sodang hati uron jala Kristusina punasa Kristusina marhuaso di bagasan ibana ido didok huria alani damang dohok dainang ikon nama ngoloi digandup nasa hatani di bata hatani Tuhan Yesus Kristus naung tinugu-nugu ni tod di porbadia ganup nasa huriai asa tupa ganup nasa hita mangatusi dia dona didok ni Tuhani asa mangulu hita patupahon ganup nasa hasadaun di bagasa dame nasihat Tuhani. Atong damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang tarsirang behita huriai sian Kristus isadiri. Targoar hita huria berarti Kristus na punasahita. Targoar hita huria berarti ganup nasahita ruas ni huria berarti ganup nasahita naung adongdo di pamatang ni Kristusi. Molo adok kita di pamatang ni Kristusi di sima dapot tahanguluan. Ai ganup nasa naung halus yan pamatangi isarana ubut. Songon namar pangkas sita maluai. Berarti dang adong bihanguluan disi.
Ate. Jadi ganup nasa namian di bagasan pamatang ni Kristusi, na ihot di bagasan pamatang ni Kristusi, na ihot doi di bagasa Tuhani, di bagasan Kristusi sendiri. Molo ihot ibana di bagasa Tuhani, disima dapat hanguluan. Jala luhutna, songon ganup nasa ruas ni pamatangi sendiri. Luhutna rabdo mangula akaulaun nabi, rabdo dinalaho patupahon akaulaun na hobartu pajowon nabi. Sonari tasukun dirita tasukut Tuhani dia do pajuomu diau Tuhan. Urupi pargogo yau mangula hossa. Tawlo ima pajowon nai, taulahon ganup nasa pajowon nai. Marlubba mahita, martoruk ni roha, ainunga gabi hadiriotai. Marlubba mahita, gabi ruas na marlabok jala marlabas ni roha. Laos marlubba mahita, masih haehean di bagasan roha na holong. Nunga gabi hadirion di ganup nasa huriai, parange natama. Jala luhut na doi hobar tu pajowon ni debata. Atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lam tu ulina ganup nasa parsaurat tadahot debata. Lam tu ulina parsaurat tadi tonga-tonga ni huria. Lam tu denggan na ganup nasa akahasadauni di tonga-tonga ni huria. Molo taoloi ganup nasa akapajowonai. Molo tapak kilala hodo naung tarihot dohita di bagasan Tuhan Yesus. Tuhan debatana mamasu-masu hita saluhutna. Tupamaha sadaun, tupamaha guguun. Di pargugui jala di pasu-pasu jahuba di batama hita saluhutna ganup nasahuria. Salam sehat. Amin. Taidehon pasu-pasu hatami. Martangiang mahita. Mauliate madihua li jahuba di bata para siroha pardingga basana sumurung. Naung pasahaton ganup nasa huriam. Gabi sada parsauran na porsea na diguari gabi pamatangmu. Hodo namangu jakon ganup nasa huriami. Laos diguari hodo gabi pamatangmu. Laos hamisa luhut nagruas ni huriam. Ajari togu-togu hami mangulahon lomoni roham hobar tu pajowom mube. Pakulingi hami Tuhan marhite-hite ganup nasa sini roham di ganup nasa rohanami. Lehon pangatusio di hami.
ahadona laho siulahonon nami, dia do pajowomi, asa mangulu mahami hobartu ganup nasa pajowomu. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, mauliate ma diganup nasa hasadaun marhite todimi. Amin. Maredehitas yang buku di nomor 105 ayat sada. Damang dainang na hinaholongan, ganup nasa titing, di tonga-tonga ni huriata, rapta jahabema, laos ima gadda ni ganup nasa tangyang ta muse di bagasan tangyang ta di mingguon. Di syalani, ganup nasa kahuriape di sagihom ma, ganup nasa titingi, marhite-hite media naung di totuhon di hurianabe. Damang dainang, disyalani tapasada rohata martangiang mahita. Ali jahuba di bata para siroha jala pardengga basa na sumurung. Mauliate ma di pasu-pasum dohota siniroham. Nanilehoko di hami hanguluan di bagasan tikyon ro di saliling-liling na. Mauliate diganup nasa pabahenami diganup nasa ngulu namion. Hodo na mangenit hosa hanguluani. Terbahe kami do pero Tuhan tua dopan muna bediai. Nang pe diganup nasa bagas nami bihami. Tuhan diganup nasa namasa di tonga-tonga ni bangso namion nang dilua portibiope. Binahen niya kaparsahiton namasan waeng. Manotong do pasahaton nami diri nami tuho. Alahodo na punahami jalahodo na marhuaso di hami nang disaluhut na ganup nasa namasa, ganup nasa tiki. Asaho na mamasu-masu hami marhiti-hiti asiniroham. Ali jahuba di bata para siroha na sumurung. Diganup nasa soba pujian nami naong pinasahat nami, songoni tangiang doho akka pangiduan nami. Marsangap maguarmu Tuhan. Pasu-pasu mahami hobar tu holong ni roham na sumurungi. Mauliate madiho Tuhan. Diganup nasa keluarga ni huriam. Namaragam namasa diganup nasa parnguluon namin waeng. Alay ganup nasa hami manotong do pasahat to diri nami tuho. Laos di bagasa tikyon buanon nami ganup nasa huriam, asa ho totong mamasu-masu hami, namarhuaso di ganup nasa gulmit ninggulu nami. Lumubi di keluarga namarlas ni roha, keluarga pasaribu, inang boru na dia nadong dihakai curup. Marlas ni roha na sida di ulang tahun ni pernikahan na sida na 7 tahun. Homa na totong mamasu-masu keluarga nasida. Laos homa na manguluhon nasida Tuhan na marmuduho parangguluan nasida. Totong pasu-pasummu di bagasa nasi dohot tolong ni roham. Ramo tammu ganup nasa keluarga ni huriami. Asa di bagasan saluhut na hot ni holong nasiakoi Tuhan. Dihanguluhon nasida. Mata las ni roha dohok ganup nasa aka dengga basam. Jahuba di bata gadda dolas ni roha nasida.
na marulang tahun boru nasida si Monica, songoni nang anak nasida si Joshua pe. Atong ali jahuba di bata gabi anak dohot boru na totong ibur-ibur magudang manasida di bagasan sini roham. Anak nagok di saluhut na pasu-pasum. Sibuan las ni roha di keluarga nang di humaliang na. Gabi sibuan saluhut na las ni roham di hadapan munabadiyay. Atong sahat tuho anak dohot boru na pinalumehom mi Tuhan ramoti na sida. Jala pasu-pasu di bagasa dengan ni basam. Songoni di na tua-tua na sida na tua-tua nami nadong di bona pasugit tong na marulang tahun. Digadai ho umur na gajang di na sida Tuhan. Na sinakapamu do asalam tu gajang na tiki na sida mamuji pasangap poko. Mangulaho na kaulaon na dinggan. Mamemehon ganup na sapuda na uli puda na ninggan tua kapinopar na pinalumehom. Mauliate madiho Tuhan. Penggeng saur matua mana tua-tua nami i. Ramo tamu di bagasa nasi dohot dinggan di basam. Asal luhut na ganup nasa gulmit di nasi dape. Ho mana totong mangiring-iring. Ho ma totong di nalaho pasahaton ganup nasa pasu-pasum na suburungi. Atong hibul masa luhut na keluarga ni Huriam, keluarga nami, keluarga Pasaribu inang bulu nadiak. Sahatu tangan parasian ni rohami Tuhan. Ramo tamu pasu-pasumu mana sida di bagasan saluhut na asiduhut denggan di basam. Jahuba di bata para sirohana sumurung. Songinang di keluarga ni Huriam, keluarga ni Parhalado ni Huriami, keluarga ni amang situa Siregar inang boru tapu bolon. Songinang di keluarga ni Huriam, keluarga ni amang Gesi Hobbing inang boru Pasaribu. Keluarga amang tena baban bursilaban, songoni nama satong parsahiton di keluarga ni inang borulubat toruan keluarga Fesi Topul. Ali jahuba di bata, molotung pedi bagasan tikion, manghai ganup nasa dongan nami i di ganup nasa akka pamatang nahurang hipas. Binahen di ganup nasa parsahiton, parsahiton sinuaeng manang parsahiton dia pe Tuhan. Alai tu homa di pasahat tami saluhut na ganup nasa keluarga ni Huriam. Ama nang ina. Asa totong ramo tamu di ganup nasa paranggulun na sida. Aka ganup nasa si panganon sinumon. Songinang ubat na bongot tu pamatang na sida. Pos rohanami. Cumulu doi pasu-pasuom mo Tuhan. Parguguom mo. Asa ima dalammu dinalaho pasauton ganup nasa denggan ni basam. Malum na sida siyan parsahitoni. Posrohan nami, satu kido ganup nasa parsahitoni, jalan na pinarguguom mudo ganup aka dongan nami, asa mulak na sida margogo di bagasan hahipason na siyako, jala boy mo se uduton na sida, uduton nami, mamuci pasangapon guarmu na badiay, dohot mangula ganup nasa kaulaw nami do petua kaari na mangihot. Aliamang songonima di ganup nasa Parhalado ni Huriam, songoni diganup nasa saluhut na hami Huriam. Pasu-pasu mahami di bagasa denggan di basam. Molotungguk akka, namasa dope di bagasa paranggoluon nami Tuhan. Manang dia pe, homa totong dinalaho pasauton denggan di basam. Pasauton lomo ni roham, posdo rohanami. Pasu-pasu do nasinakapan ni roham. Sakap nauli sakap nadinggan makorhon ganup nasa hadingganon nang digulu nami. Atong ali jahuba di bata sahat tuhomang nang ganup nasa bangso nami. Sahat tuho ganup nasa inganan nami manang akahuta nami be. Pasu-pasu madibagasan gonggoman niya siniroham. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Sahat tuho masaluhu tangiyang pangiduan nang ngulu nami. Amin. Damang dainang tapasaha mapiliat tatuadupan ni debata. Hata ni debata nama jauhi tapasaha top pilihan. Tarsurat di Maliaki tulu ayat 10. Songonom madidok. Taruho kamu masih tong persapuluani tu bagas parpeopan. Asa adong bohal di bagasan jabuku. Jala ujuni hamu au taringot tusi.
ninna Jehovah Zebaot, manang soukapok ku dihamu akapad di luar di langit, jala mangusehot tuhamu gabe maradu marlobi-lobi. Atong tapasahak mapiliat tatu debata, huhut mared dehita, marhite edde nomor 490 ayat sada dohot ayat tolu. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni pasu-pasu doho silihon-lehon rodia kadinggan basa na mauli utus. Mauliate mahusob bahok kami tuho, ala di pasu-pasu ho dongulu nami. Hupasahat tami matuho diri nami nang sian na nilihom mituhami. Say jalo may gabi pilihan na husus di hadapanmu. Asi maroham, say pasu-pasu mapilihan na hupasahat tami tuho. Asa huparhasia kami laho pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim na bediai, asalam patar hui da jala huboto hami gudang ni seleon lehonmu di hami. Saya jari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, huhut pasahatun pilihan nami danan laho pasangapoko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangido di tangiang hato patai. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hangulua siapari. Sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon, dohot tagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan Jehovah debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala saya sima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan Jehovah debata mabuhina Tuhamu. Jalari pasaur hon madame na tuganup todimuna. Amen. Salam sehat madihita saluhut na damang doho dainang.
jala totong mahita di bagasan pasu-pasu ni Tuhan. Shalom, Horas.